12 сүүрдүү билигин кэлиэҕэ. Аттар чугаһаатылар стартка. Түстүлэр. Браслет бастаан иһэр. Крестьян кэккис үһүс элэккэй. Ох! Чугаһаата. Бу сүрү кыайыылааҕа Элэккэй, Мугудай. Баунти бастаан иһэр. Икки сындыыс. Биир миллионнаах анал бириис Эльбруска ыллылар, тандалар. 200 метрэҕэ. Тыынча 600 метрэҕэ бастакы заезд буолар. Грим бэлэх Малыш. Сөйлөге тура. Аттар киирдилэр. 600 бараллар. Грим бастакы. Тандаттан бэлэх баар. Аттар түстүлэр. Грим, давай, грим, грим! Грим бастаан иһэр. Грим айас барда. Давай, давай, давай! Грим ыраах бырахта. Рекорд олохтообут Грим. Мүрү ипподром рекорд олохтонно. Грим 1600 метрэҕэ олохтоото. Рекорд олохтообут Грим иһэр. Сүүрдүү билигин саҕаланыаҕа сытар. Аттар сүүрэ суолга киирэн эрэллэр. Долгуйана бастаан иһэр. Долгуйаана холкуо бастаан иһэр. Тэтимсээнэҕэ эрдэ киирэр. Долгуйаана атын эрэр. Мин көрдөхпүнэ бүтээхтэн Тэтимсээнэлээх эр дьон аатырбыт тука атахтаах ылдылар. Онтон Долгуйаана баҕастаннана тутан иһэр. Хааннарына кииртирдик ылбыт Киммит кэннэ хаалан омуһар. Атыттан метре курдук буолан эрэр. Атыппыта. Долгуйаана Улахтаах олорор. Тыһыынча метрэҕэ Долгуйаана республика рекордсмена. Уолдан улуустан икки тахсыт бу рекорд олохтообут. Республика самай түргэн ата Долгуйаана! Долгуйаана! Республика самай түргэн ата Долгуйаана республикаҕа астаата. 16 сүүрдүү. Аттар сүүрэ суолга киирдилэр. Аттар түстүлэр. Босман айа сыраахта. Атыттара олох хаалбыттар. Босман. Косты бар да. Косты te var ana. Аттар киирэн эрэллэр. Аттар түстүлэр. Иккитэр диэллэр. Марат, Тандалар бу сүүрүүгэ кыайдылар. Уон ахсыс сүүрдүү уола билигин чылбыан. Чэчир доҕор барыахтара сындыыс Марин барбыта. Аттар түһэн эрэллэр. Түстүлэр. Чулбан! Чулбан! Икки сэргигэ бардылар. Чулбан сүүстүү Наһаа түргэнник тэтимнээхтик Чулбан кайда. Доҕор, уон тохсус сүүрдүү көстөлөр. Икки эргиир. Гром бастакы. Мин Громҥа ыксыбытым. Котелга. Гром кытаат. Биир эргиир хаалла. Гром кыайыылаах Сүүрбэт тыһыынчаны сүүрдүм бокка. Рекорд олохтоото Гром. Гиппократ рекордун тупсарда.